Etmemiz bizim için ayrı bir mutluluk. Bizim şiirlerimizde, her imgemizde, sembolümüzde Avşin'in her zaman yeri vardır. Bu nedenle ben şiirimde Avşin'den esintiler olduğunu göreceksiniz. Şiirimin ismi Firuze Çocuk Nefesi. Çocukluğumun kar yağışları, bulutlar kayardı ayaklarımızın altından, ayaz girerdi en kuytu yerlerine çocukluğum. Henüz aşkın kuş yüreğinde çırpındığı kar topundan bembeyaz zaman uzanırdı önümde. Alnımda kırışıklıklar toy zamanıydı. Yiğittim, ölüm nefes almazdı soluk benzimizde. Sokakları cebimde taşırdım rüyama, Temmuz'da, Ağustos'ta gün boyu acıkırdık. Kefen giyen komşumuzla aynı yaştaydık. Kıvranırdı teravih akşamları, Beyza ölümlerle son yolculuğunu hatırlar mısın? Ceviz ağacı gölgesi içerdik en çok demlendiğimiz saatlerde. Şiirler demet demet akardı, toprak kokardı. Herkesin bir hikayesi vardı. Dolaşırdı bahar yıldızı gibi afacan yüreğimizden, kuşların gözlerine fışkırırdı çiçekler. Yaz kıvranırdı annemin elinde ilmek ilmek. Sererdi güneşin solgun yüzüne. Ağaçlarda yapraklar çırpınır. Sesleri arı kuşlarının düşerdi üzümlerin sararmış yüzüne. Bütün evler sonbahar bağ bulu vaktinde yaprak kuşları kanatlarında taşırdı kışta soğutulmuş rüzgara. Gagalarında sarı, kırmızı, mor bir nakkaş edasıyla rengarenk bir cümbüşle dans ederdi tabiat. Zaman Eshab-ı Kehf'te erirdi, yedi uyurlar. Hepsinin sırtında binlerce yıllık efsane. Dağlar erirdi onlar giderken, hiç nefes almazdı gölgelerimiz. Sağ tarafımızda soğuk bir lahit, önce karanlık geçerdi önünden. Çocukluğum korku üretir, saklanırdı Temmuz sabahına. Ashab-ı Kehf, ölümün dirildiği belde. Nice toz koparan kısraklar geçti önünden, nice mazlum konakladı dost mağara yarenleriyle. Dibat alnımızda yükselir, İsa Mescidi sükutun en koyu vaktinde susardı insanlar sonbaharın teninde. Ürperirdim parmağı uçlarıma kadar, geçerdi içimden güz yağmurları. Kuzey yıldızı ellerimde erirdi, yedi kervan gözyaşı üzerinde, zaman erirdi Ashab-ı Kehf içinde. İnsanlar bir bir dökülürdü hüzün denizine, kainat ruhumun içinde nokta gibi durur, yazı meşale gibi avucumuzda gezdirirdik. Volkan gibi patlayan yürekler bir bir dökülür, sonbahar tenimizde solardı. Kuru yapraklar yanaklarımızda allanırdı. Dut ağaçları şemsiye gibi dururdu üzerimizde. Kimi zaman bir bulutu gözyaşımda saklardım. Elimde sapan ağıtlar yakardım kuşlara. Bir annenin ağlaması geçerdi bağbozu zamanı. Üzüm şıraları, horoz saati karışırdı çocukların sesine. Teşekkürler.